Ministériu Públiku husi Tribunál atu aplika pena ba arguidu ho inisiál DYL, ne'ebé alegadamente falsifika dokumentu hodi importa sigarru ilegál mai Timor-Leste. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, Tersa ne'e, rona sasin eis-Komisáriu Autoridade Aduaneira interinu Armindo dos Santos, kona-ba kazu empreza Desam importa sigarru ho marka Manchester United Kingdom husi Kambodia iha tinan 2024. Iha sala julgamentu, sasin Armindo dos Santos hateten, iha loron 29 fulan Maiu tinan 2024, empreza Desam halo duni pedidu atu reesporta sigarru ho marka United Kingdom ba Papua. Nune'e Armindo dos Santos aprova pedidu ne'e, maibé besik fulan ida empreza la foti pedidu aprovasaun ne'e hodi prosesa ba sistema atu reesporta sigarru ne'e ba Papua. Maibé empreza falsifika fali dokumentu sira hanesan manifestu, bill of lading, packing list no invoice, hodi lori sai sigarru husi portu ba arguidu DIL nia rezidénsia no la selu taxa ba Estadu. Hafoin rona sasin, tribunál kontinua kedas ba alegasaun. Iha alegasaun, Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika pena ba arguidu DIL tuir konviksaun tribunál nian. Tanba tuir Ministériu Públiku, pena multa tenke aplika ba diretór kompañia Desam, maibé na'in ba empreza iha rai-liur. Aleinde ne'e, defeza husu tribunál atu absolve arguidu husi krime ne'ebé Ministériu Públiku imputa ba, tanba husi provas ne'ebé iha, arguidu la envolve direta iha prosesu administrativu hodi falsifika dokumentu sira. Hafoin rona hotu, tribunál marka fali ba loron 2 fulan Marsu tinan 2026 hodi rona desizaun. Antes ne'e, arguidu hatete ba tribunál nia la iha koñesimentu kona-ba dokumentu sira ne'ebé trata hodi importa no reesporta sigarru ne'e, tanba ida-ne'e responsavel iha diretór kompañia Desam, no nia papél simu produtu sira-ne'e hodi kontinua reesporta fali ba Papua. Iha akuzasaun sita katak deklarasaun empreza Desam justifika dokumentu komprovativu sira atu halo importasaun ba merkadoria ho tipu Supermi ho kuantidade kaixa 1000 resin. Maibé iha kontentór laran ne'e empreza tau mós sigarru ho marka United Kingdom, kór mean kaixa 100 resin, no kór mutin mós kaixa 100 resin. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.